bafethu, it's your boy AP Labanazare, call me AP, king of vibe, you know I'm a fethu, siphumile bafowethu. Sipha machita manje yacho. Kemspe man. Akurwrong bafowethu, akurwrong bafowethu. So manje ngifuna unibuza one thing man, ngimonile bafowethu hani jive nayishayiwe yini. So like nenze iway mina engasoze ngikwazi uzenza. So like eza way ziwayini isicingayo okanye ziway vele ezenzekele nje izinxoxa. Yazenzekele. Ngiphiwe ne. Sishana kwingoma Seba bafowethu. Okay bafowethu ngifuna nje unibuza one thing like anikeni isifumane izawe kwi socials nxa nipost away like umuntu a-comment i-negative thing bona athi kusejapha ubhanqa sayiphila lo zone yena ithini kwezaweke hawu ayamazaweke amazwe nephozefundisa nawe kuseba fubethu. Okay if baseleka kuJava okanye kuye baseleka iyo kanye amajita ayenzayo ungabozwa i-negative comments bafowethu yabo nemajita nendi right ne kuseba so nje amnqobe ufuna kusizwe zakho bathi bayakwazi baba inamkayeka Smalista snekhaya RSA. kuseba bafowethu usivele ka bafowethu cela nithi shout out to Imbuzi Chat Quiz. shout out to Imbuzi Chat Quiz. Emafika bangungile kansi sengiqiniso ngiyazenza kulula kodwa